May I ask Engineer Pastor Coronel to please come here. So please put your hands to these three pastors. We're going to pray for them. Hallelujah. Come on, church, let us pray. No? Let's close our eyes and I think isa ito makamot na kaisog. Father God, in the name of Jesus, and by the power of your Holy Spirit, karon Ginoo, kita nimo God, ninitulo nimo kaalagan, Pastor Mark Latil, Pastor Larry Mutuna, and Pastor Robilin Latil, Lord. Amo ni silang isa diha kanimo Ginoo. As they are going to accept this challenge, Lord, especially to Pastor Mark as the senior pastor of this church, Lord, we ask your Holy Spirit to guide him, and your holy and precious blood will cover him, O God, will cover them, Lord. I know being a pastor is not easy, because sometimes, Lord, even we feel discouraged. Lord, we need to be, hallelujah, courageous, Lord, sa mga pananaw, sa mga katawhan, Ginoong Diyos. But karon Ginoo, salamat sa imuhang usog, salamat sa imong gahom, mag-anaa sa ilang mga kinabuhi. Karon Ginoo, Lord, ang langit nun nga kaalam o kahibalo, maoy mag-aabot sa ilahang mga kinabuhi o wala sa ilain, barugan, panahon sa mga pagsulay, panahon sa problema, panahon sa mga hakit, nining tahas nga ilang gidawat karon, kunili ikaw lamang Ginoo ang imong pulong o God. Lord, gikan sa ulo hangtod sa lapalapa, ang imong pagpanalipod, ang imong paguban kanila. Lord, salamat nga gikan karon Ginoo, lahi na sila kay kaniadto Ginoo. Adunay bag-ong gahom, adunay bag-ong kusog, bag-ong dihog o God, ang imuhang lana sa balang Espiritu Santo Ginoo, mo'y magabasa sa ilang kinabuhi, aron sila magpabiling nga magmainiton sa pagpangalagad o pagpagamit kanimo Ginoo. Salamat ko kay Ginoong Dios, unsa man ang imong mga plano nini nga iglesia, pinaagi Ginoo sa imong pagpadayag sa imong alagad ini Lord. Salamat nga may matuman Ginoong Dios. Salamat kay Ginoo sa daghan pa nimong pagabuhaton. Lord, I pray, O God, for the leaders also, Lord God. Salamat ng ilang kinabuhi, Ginoo, nga mahimo agad silang katabang, Ginoong Dios, sa ilahang pastor dinhi, Ginoo. Lord, salamat usab sa mga may unahuna nga imong ibutang kanila, Ginoo. Ngadto na sa congregation, Ginoo, Lord, salamat nga silang tanan magakayusa.